Хурлӑхлӑ хыпар. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнчен тухнӑ чӑваш шӑпчӑкӗн Иван Христофоровӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Йышлӑ ҫемьере ӳснине кура мар. Мариупольти музыка училищинче пӗлӳ илме хевте ҫитернӗ артист нумай ҫул Чӑваш патшалӑх Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗпе, филармонире тата чӑваш радиовӗпе телекуравӗнче вӑй хунӑ. 84 ҫула ҫитсен те сценӑран хӑпман. Ӑшӑ ҫил евӗр килет кассӑн-кассӑн сан сассу. Пурнӑҫ пит хаклӑ, асра вӑл пулсассӑн сан сассу. Ҫаврӑнать ҫил, ӗненетӗп, ҫав сасса ялан кӗтетӗп. Хаклӑ сасӑ. Хӑйӗн те сасси чӑваш халӑхӗшӗн питӗ хаклӑччӗ. Христофоровсенчен асли сцена ҫине тухсан ирӗксӗрех чун-чӗре хӗлӗхӗсем пӗрре пӗтӗрӗнсе, тепре карӑнса чӗтренеҫҫӗ. Валентин Урташ, Юрий Сементер, Раиса Сарпи тата ытти поэт сӑввисемпе хайланӑ 350 ытла юрӑ шӑрантарнӑ чӑваш халӑх артисчӗ кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче 84 тултарнӑччӗ. Ун пурнӑҫне татма шалкӑм темиҫе те хапсӑннӑ. Хальхинче кӗмӗл саслӑ юрӑҫӑн чӗри чӑтайман. Иван Христофоровпа эрнекун, ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче 10 сехетре сывпуллашаҫҫӗ.